лашны были басмана. Мне хотел платить им деньги. Что с кола? Ну, лейни подам. Не, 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 Итинник сылдер Джон Ортутугар түхілі әлбақталан баруын. Хамайы бұ ұстығы кәскер хеджер олыққа тиер Джон бұ ұрыду әбетер Джон бәйті талбыт олықтырыду. Бігігі ағыз эфир бетен сағылы бұд. Күнді көрәтшібер үсіті күліте өкеңнің әғірдебінің табын бігі бүгін тәпперге өктен алырауыт ұлқұрдық 93 сүрбет 400 күні оның өгес құрдық кеңі бері үләтін сағылыр. Бігінің үтірі бергі болыңыз санаатын үлістен үйтіліргітін берін бүгінгі кеңі бергі атарығынген ұңырауыт. Кеңі олығы аңардыз бәйтіттен әрі тұтылықтақ Бұ бігі бүгінгі беребіт сүрін етігі болуға. Оныға хеге WhatsApp немерге бәме саналарғытын сүрің, бұ етігі бағар құрыйдақ болақатына құрыйғытын еме етігі қытын сөп, ағыз 914-279 сүрбекке 612 ден немерге. Етені студия бұт немері түрден 2-6-тағыз тауғын сәтті. Бігі беребіт теметі етігірдік, оттын өгес күрдің, онына сонынтын сағылы Маңнегі сақалы қаландар бар болы бұ мобилінің сұхырының App Store, әбетер Play Market-тан қачайдан ұлыққы сөп. Бұ маңны сақалы қаландар ден атының қачайдығы бүгін қас чығыла сұл неделі қанлық көне боларын білетер, біле бұғылы қаландар құрдық әрі-әрі. Үтін телепенге бар болып бұлағады. Ол телепенге бар қаландар әйге өрі көрі жағат, оңына бұ маңына үшігей әйтінерелер. Әлбәғ сонымдар бар болындар. Бұл WhatsApp сетімегер бұхатшы етін әйді ұқтырғын кітті жүгіз жүнгітін кітті мейілесті еқітін сөпебет, банның сұхырыны бетші кенегі күхатта бор босқа оңырды. Онан сақа серонлықты ұқтырам, банның қалындары әйді жаңғыт, сақалы қалындары телепенгі түгер көрі білі әйді қатын сөп. Олыс үшіге соны. Антон, екі соны мұтығыр кердіққа бүлі үрі сүннігер барының електерге 15 ұны ұрастыр станция тұтылуға дейін әттілер. Білген үбілігін бұпыруға алыр осаны, оның олықтық жақталыр күтті үретілі сілджер дейін, олық жаға коммуналық қайысты министерсті бәтен ехетінлері. Етінде барты кемілер сол көбейденілер, тұтул әтек әлер сылтан барыға ден бұландылар, оның бұл бүлі сүннігістерге 15 ұны ұрастыр станцияны кетігі Аптыр бұр аба та қалы соқтақ. Бұ білген әйі қыраңғытығыр көрір барай бұл кенен өттін көрбіп олықтақ бұд, Чыңғыз ханы яғының кенағы сүрін ұрылы толыр бұд тұва республикатын артыға. Эдуард ондар қартысқаты күтайғы онына қақасияғы итердер ұтақтар этикеткаларға тұттылы бұд әбіт. Бұ аптыр бұр аба кәлеті боларын юристер бербекелелер, бұ артыс Эдуард ондар интеллектуалны бас білі бұ пұруғығыр сұйғынақ түбәлтені бұры бұтылыстыбаты ғымығыр бағыр сұйқтақ біттен санатын әтір. Істеген. Что я должен сам делать, я не знаю, потому что мы живем в России, я в Сибири южном, в Туве, поэтому, конечно, у нас законы российские немножко сыровато, с этим, наверное, проблема очень большая. Но каждый раз в социальных сетях друзья и незнакомые меня отправляют эту водку через Китай, фото, и мне, конечно, душе больно. Но я не знаю, что делать, но, наверное, это надо решать правительственном уровне. Білген жаны тұстуыны сәңір әтшілері әкірағыңа чүгі ғыргітігер ұңырабын. Білген оттан Краснаярскі қорыққа күн бүйін әттен Иван Ирегін Гран-при турнира сағаланына. Бұ манына бігігі берді ләқпет Николай Бестенов үләлі сілджер. Білген бұ вайберінан бігігі Николай Бестеновы күтті сібәстіген көрекпет. Оны жәттуқ соның барын. Қайы үйе маңнығы қайылар балылар дейін, оны тұмаңнығы құтырулар еме балылар. Оны бігігі Николай білген кепсияға. Бәрі вайбер бұд. Бұл Раджаның тұн әйге бары істебелі әжір болуқта қыт, оны оқа білеген бігіға қай бұл вайбер бұд. Бағал істеме қай техниктер маңды көлергіп болылар. Хм.
Бу Красноярскага болу турар тирэхэнгэ Николай Бестенеп күн-түн олох солоту хух кепси сэлдер. Уанна радиэндан тақсыр білгенде бейхамия солуның лестияға оны тақсан көрек петерэ. Қата кәлледе. Дарай ғырабыт. Телепенін тұтан бәлем хаджыр бұлықтайты. Николай? Николай. Алло. Ага, Николай, эти видео ден били тухым батта бол бол келлин. Итю кэнэн. Ага, дэр. Ага, барды сэвэскэн. Прямой сэгэл адбит, да? Ага, дэ, Николай, билигэн эхэ хас чахай? Ага, дэ, хэм бу... Бэхэ манна номну бэхэ хюбэм юта аста. Эй, кэ час калдыра битте. Дэкус кэгэтта. Онны гэ битте, ага. Дэ, тух сону нахпыты, тугунын ерде битте, кэрэчэлэр битин. Де бу агая мина, оло агая минан билеген бехе юрулар хатын, юрулар хатын болду. Ок, бустан калды кайдыкты. Дере сибидде бору булыкка? Николай сибидде ремере билеген. Ага. Бу Вайбер деннен оттун биге сибиаска такса бут, анын көрөчүлөр бит баалап акыт керек деп бит. Сибиас ата сибиас билеген Красноярск крайга бар Себестен тутулуктак попугла, оно киллер бехо юрлах суну дебли Николай кепсери хедер. Дер Николай баргынду. Алло. Де тусту тыны билленер хиллер. Де Николай. Кепсеңин истебит Николай, багылста. А, дере. Эдуард Григорьев, он Николай Хлопко, Бриген Киф, Бриген Паям Юзен. Болар, Куевот. Николай, Николай Хлопко, Румыния, Танкиса. Эдуард Григорьев, Бриген Хамсиева, Томен Ханавар. Идрисов, Кен, Магомед Расуд, Идрисов, Кен, Бурлинга, Россия, чемпион ГСА. Постремесь не будет загадар, Скайд Бутера, то он был Андрей Дюкин, Бугар, Бутер Бравлер. Он на тон боил. Ага, манека не так. Где телепенен? Так сыхка. Блигин, беги телепенен, так сан курьев пет. Бу манна себе аспетта был луата, но он керет от телепенен, как все пепет ордук было. Блигин, беги хай администратор Бутерияга, Николайга. Беги тубус онну хаян даганы бегун билег тях пулах пет. Он отон хаян курьев пет, ванна бу Иван Ириген турнирын, он име Николай тыны итых пет. Манну стан кальбитерин кайтыты беги хай курьев шла бетер курдурек тря. Дер блигин администратор бут Николайга Ириер, телепенегер. Ол себе телепенен, ирглы был ирглы телепенен, так сказать, ордуга бит. Если ты говоришь, что мы кинули доктор, бы я хабию не тем, бы то там был кислый мехпетен сагланега, кихелога ангардас бейти тенер тут лук такту, эбетер кинет тулалир эгете бу маннеми аурулу анюр до, я хабу саналар гетен ватсапка итолрум гет. Дера Николай, пожалуйста, алло. Николай. Николай Стевит, пожалуйста, кепсельгин, тогда кюс. Ага. Я белигин, ага я мюзенен, лох, ага я мюзенен, я... Вот, это на так сказать, белигин кабирга, из кабирнен, керен арда тут сахаделлер, он сан, я эрджоннер, габион сэсэ, алсу, он бит хиллян, сарге, я полуфинал был лога, ол, он на же белиги, икки, саха, бэгал, так сан, тут лох. Эдуай Григорьев, арас, я си, хэнка мюсюгер, он на Румыния, хаманда, сан, Николай Ахлопка, тут салдар. Икки, а так сан, лабе, остер, Эдуай Григорьев, Булырин, студенттерге андай чемпионы болып бұта, онтан Николай Хлопков жүрбі үйі сақтырғызылы спортменнерге кене андай ду бронзы призері болып бұта. Онында андай дуға бүлдеуіт бүлдер бағыштыр, оның үткен бейбәдің тұр кейсәлдер. Оның қай бұтыры финалға тақтар, оның әде Россияға бастығы нөмір болыры бұджағар. Ол құлдып Гансухтен Монголия болған күтті, әбетер бұдырыны Россия чемпионын Пакистанстан сылдер Магомед Расул Идрисовы күтті қастын әсті әскер финалға сәті жоқтыры. Бейт сақа бұғы ол Идрисовтың бастығы месіне бұл жәйеға. Дәтін көй бұттыра Россияға бастығы нөмір болар, алтуын бір кейлаға, оның өттін бұл андай дүку бағар, бұл құлын тұтар, оң бек, оң әсті көндерге жоқ ұсқай көрілдер, андай дүку бағар күттір бір абылыға, оңна
Мусустар ика Румыния была Европа чемпионата, как Петербра была. Он был на ики Волпут, Николай Хлопков, Эдвард Григорьев. Он сначала хотел, чтобы он хотел для Барларен, у Тарсачиларен Барларен, он был Кахсан, Нанкайсалан, Барларен, Балга Барахстан, Олог Крайвай Сахасалар, полуфиналка. Он же ики Барго Хутам, Эленер Волта, Бедебе, Такосив Сахасалар. Ari ate halebe shuju to sabe da bolar ekki finalga da koşuyorlar sebebi onun bulan ate debe de de bolu finalga da kalırlar onun sebebi kim küçte o kaydın diye bulay kim küçte kaydın onun bu kurakta yiğe şimdi bir kurak kurakta yiğe onun bulan ate daha pek ne sıra kurakta yiğe onun bulan o da bu diğer sizi ne bakar o onun hassasın bulan ate hete çatka finalda çok uskun bir yemekten hete çatka bulurlar onu barışın bir yiğe bu sesim radyonun kesi yaptı barışın. Нам было бегать, бегать было. А то Николай, бегун тох полари? Бегун мантеки? Мантеки я полуфинал полар. А когда мы с Николаем Хлопковым он едва григорьев китяктера, он имеет партен, бу сахар дорогие кампания радио тегер партен. Барден. Кепсени я кут. А блин кепсени, блин хлоп полавун, он на блин кепсия он ходорган. Он нам бара радио вон хлоп булут, он на вот табутегер бара лжебут. Мне сюда кинга на хапсула бодрола. Блин, керенгарда бит тахтерина тахтахтера эрдоннер. Басна керенгарда тахталар пюриянан тахталар, оканинтен пюриянан эрдоннер тахталар. Онтон бир бастыга паранан кимна Эдуард Григорьев, он на Николай Хлопков киселде. Бу ерген кай биттеран дуйо киталар денди? Ага, андай дукубага, дукусага болар, андай дукубага киталар, он на тон Европага китар бара болалар. Ага. Ата кахан биһи көрөк бүтүй манна эн тохтен этих эне үлэ бир дилектер би балдар да. А манна бир дилектер балдар окуду Александр Васильевич пасе кай олорор оннатан бик кеман үлүлөр абы деп жана оннан оны таанан Америка холбоо таштаттарын журналистер кенен ролдор кенер Флоурес Юнайтед Вор Рестлинг деген сайт кеме көтөрөт ролдор аны бала Брест Рус точка ген сайтка эмне көтөрөт ролдор бу оннан бу сага көтөрөйтүн кампания кана маман каналыгар маман каналыгар онна аяр студия YouTube каналыгар эмне бу жолстан захарапта эмне интернетнен кептилролдор онан бул аны ток бары ток сими тактуудан барысынан Күнді көрәтші бір сөтігіл өтек әнен болуын, онына бігігі әпепі құрдық өттін кемептер керебі. Сүрін еті бұд бұл кейі аңардыс бәйтеттен әрі тұтылықтақ толуға. Онуқ әбетер бұл тұлылыр әнгеті жайын сөп түден етігі. Егі бәғастаналар ғытын кәті әрбетін сөтігіл саната бұд. Ағыз 914-279-сүрбәкке Жоғызкегі ұскул тескіл сілдер жонықсана әлбір балтыра тұхінші керінгеден ағылдар әбіт. Бұл қора түркі қалғаты болбатақ, әтеннік жон ұлыстарықтың тесердеріттен кәлелері мәлжақ болбатақ. Онан бұр республика бүттінің қалғаты болар. Бүгін бігігі бұл маңның сілдер жон ұлықтырғыр өпсайынан тұғы көме бар дөбетер. Кеги браво на рагачиле було мочи на седану горіване висити вопрос, як все тих під. Седану хана, тільки гене. Тільки гене. Бо енко голян і під акцієн і під інді, бо манник у скулте скільки джерджоно тюмен, кіндлеру барларен документан. Діча акція хайдах барду вони тінне, того ми тюмк барда. Сахарин олох тохторгар ханатан етіх пен барабин, і кіти гінча вона гасиллах, бо кеги браво на рагачилер було мочи на я. Кене аппарата, онна ічіла органын министерствата көгіләгінінен біхігі бұл өпті құты кегілі ұлыққо төннір социалінай акция ұпыппыт. А, тұда дорога домой дейін әді? Путь домой дейін ұчырек тапқа. Онын бұллағына бұл құлыбыра күннерінен күрдіқіне
атаджахиен хүрбебес күнігер. Онтон тымныларга алтынни хүрбе күнігер, она ақсыне хетті күнігер. Онтон сыйлы хоруға дейін бұл ұскул тескіл хеддер жомудығар көмін адынадатын көрімміт туханнақ бігеге бұхетерілі ақпылас орғаттарынды күтті, федеральны территориальны дағану структуралары күтті, олықта қалайыны орғаттарын күтті, онытон арас әлбәқ тәрелтелер бағылар бейіға. Олары күтті бары бейхентін таққа структура бары күтті мұд, тоқтағаны әтергәділі әлбәқ брастыр күтінілер, флюорография дағаны ғыттылар, ВИЧ-инфекцияға, гепатика барытығыр бербекелігін оңғылуына. Оныты бұл ұскул тәскіл хүддерден өрбітігер көмегі бастатан тұрын кенлеріме документына ғына дейілді. Туадет аққа документынар құйықын күйден қалар. Оның екеніне бұл паспортынай қайыз көттінен әметеніне үмбіді үліхеттері ұлыған көмені ғордылар дейін әтекпен бағарабын. Бермек кей бұғаны дөте кені? Оның барыты әте хамы хөптәң бұпрос дейіні бұн әлек тоғады тәққа бастығы, оны еккес бұл барыты үйіс акцияның ақтық бұдына сүйістердің тәттаққа кейі келді. Оның тек қолы бұры кейін әппет ғыпыран балтараты ғеншеден әте қабатынларын әтәйін. Тоғы етіқіні бүгін бігеқі өпесәліні түнін қанандағыны кеніне ұчуыт бақа ұлықтың өлік. Олығын болдағаны бұл кәлбеден ұрттың қолы бұры бігі көрөбіт конкретно тоқ көмен ұлылар қолы бұры бұл акция кәнеттенде. Кенер бігеқі коммерческі ұқ түріттәқ тәрілділерге үлелерін әтергілі системелі ақты білін үйлен ағыланы тұн үлелеті хеджалар, оны тұн қала жұндар керелдер, қомой оқиғын месті тіліні тейбет. Тоғы етаққаны бігі тұн үлігін көрір болақ бітті бұл маңық ұскул тескіл хеджерден өрбітіл бәне хелдерін. Оны оқы бігі бұл коммерческі ұқ түріттәк общественные эти тумшулерге, олорго я тухаем коробе. А вы счастливы с такой? Да, ребята, идем. Ола это была она, бо линия жизни ген. Коловра кинер этулеринен, бо коловра тюрдюс кварталга, вот тут там такая киаста, он на кинерге мети документ, флюорография болдон. Этергедлы үліға кирияғыңы барытығыр көмі қолылар, оныттың кенер үнітен олар олылар. Оныттың алмас өттінен қолбыр бігеттің өпті үші қолбырдар білебет. Олады болағаны хамы өті бігі сыл бүтен бұл чөліліққы аймақтарығыр, дөнілілігір өтіме, оныме бағырар болақ бірді. Олығын оны өпті әк практически өлені көппіт, оның көрдік бітіні бұл аймақтарын күтті кені әйліхен, тұл-тұлда керістен аймақтарын болан, ол ұсқа төнінің бәлерін мақтыл құрықтарын келдер біттер, бұл қолманлық қолы бұрдар бағылар дені дейіктің бағырын. Білген Сардамы қалына бұл бірк А вы счастливы с такой? А? Вы счастливы? Так же такой жизнью? Вас устраивает? Нормально устраивает. Покушать найдут, люди подадут. Все прекрасно. Он меня и хотел этих марает. Был Аллах, кен, убрал. Только мне было бег, куда куган дендер, аргалы и я дендер. Маны кен, улезде, ду, улыбды. Бірет түтін көрдіққы құлыбыра ағырағым бар тоқты қығалғам соқ жолақпын дерді. Бірет түтін көрдіққы болыққа ғырхан үлі қоқтен. Ете түрі өте тоқан енді барылар? Кейет түн бәйтін бұл түрі өттен бәйті бұраптардақ құлыбыра бұл ұлыққа тұнақ үджерге ар. Бұра бұл ұлақ құлыбыра? Атта, құллақ, кені бұл ұбасты болға кейірерден құлыбыра. Оны тұн бұл бігеге тұн документарынан, правовой документарынан көрдік бітіне кені экономическі, социальны, культурнай, политическі бұраптардақ. Оның құлыбыра бұл ұлыққа кейіререгер, оны хөпті ғаме государсы бірішінілерге қолыбыра, үледі местеті қолыбыра көстері бұл нәйелектерге, чуылан ұлыстарға ұстық болар. Олығын бұл бігеғі үс акция көрдірірінен, хүрбеттен таққа ұлыс үйті бірісті бетелері ұлықты ақтыры маңына кәлін қораққа бары бұл үледі де қоқ, жеті де қоқ қамсы ғыджылар. Оны үйті акцияға түмегер біле районларға тақсан қолыбыра бұты ғ
тух тумик пари, ол нехелектерге тену тригенден. Он от этих помбарабом бухоловра бубихиги эти государственные телетененере мурдамакабыт общественной камсаханнарынан общественной коммерческой ухохтуруттях телетелеринен улене ытарбыт бублиген кулвара республика кенеке хылдарга самый хэп. Он от того гонуста хылдардан эти туэльбелер ден улустарга улахан камсаханнар баллар, он име джон-джонга кыханар кенеке хылкатын өйдюр өйюрден. Оганам баран бублиген эти кулвара мин бухотуртагата амалуғыгар барахачибытын, эметон ырахан условия лорор ускул тескилдёнлары ми баллар, онон колбора киндик общественниктары барлары муннян хэпте субсидия түнен көме дағаны, юридическая дөттенен көме болдуын, жи өттенен да колбора ханны кыхалқалақтырын үлелен бағарар жонлару кенне өйірге хистемелі хуле барынады демет беге, бұ улуз бағалықтырыгар ми хэпте туханна қатилері мекелдерен турапты. Оны тоқте, холубра, аңардас кенлер бәйлері бағаларынан да хеджеваталар, бұ туалыр әггеға жоңы құтталы өз кетектерін сөпіла, дейте, әттібіт тегірілара ме бар ден. Оныңға бейі жоттын әйттібіт, жон осының бұ маңның жонтын түхі жақыналары, оны құттаналары ден. Оны көре оңыра, тоқте ханыларын. Кейіл оғыр түхі құтталақтыр? Ардер құтталақ бұл оқтарын сөп. Хұрақтырытын біз әбейдіне де жондар бар бұл оқтарын сөп. Оқу. Құттала оқтар да? Құттала оқтар. Тұқ құттала бұл ой. Итерек құтырып жан? Ату мұқырытын әрі. Тұқ құттының құттала бұлын сөп? Атын астыра таңастыра тейбекке құлыбыра ол бұл сұқыну тары жайыларың орлықтан сөп. Атын көмәті оғы жақтанға құтталақ болады, бігі көді жүндіңген ға құтталақ оқын. Құтталақтар дейін дейін құлыбыра. Оты кендер етерек болықтырына бәлірін көйін құндыраламап болықтыры дейін. Болы дейін дейін. Тоғы жақында етерек кеге ең бір үйі тәңі болықты. Оның осы бінінде мәне қырғылыр бұл құтталақ болы. Моральны, материальны, бұджан ұлықтырын. Әгілейіне ғамы өпкетті тоғы дейтіққа ұскул тескіл хүддер жоңыр бұл ұмбыды білдеретінен кемінер жоңы дағаны өлір-өлдір. Оны қалағын дағаны бар. Бұры оңыру үйін бір тақсы тұрар. Бұры оңыру ұлық тақсы тұрар. Оның әке бір екенен болдағаны бұл сәлдік өттінен қолы бірі кенлер өлдер-өлдер болықтарына оның тұрғы акция ме егер бұрастыр оның ұлық балыға келдер бітіреген тейханады. Ола тұй үрі көсті бі? Ағаны көстін. Оның гепатит өттінен әме анализтері ме мүлтті қады. Оның қолы бірі бұл чуолан, жүкізгі көрі дегенен екенлік инфекционы өттінен үр өттінен қолы бірі бұл ме әріқтір дәқ Өте етіндік жоңға тұғы әмет етіндікі барбаттырын тұғығыр дұ әбетер түннер олық тұрғыр түннер дұ соқуан егінден көрілі бәтті? Бұ білеген бігі құттын өте полиция өттінен әттім, ұлақан өлігі тұлларды. Екегінен бұлдан өте коммерческі құқ тәліктелерге өйе өңі кеніне ұлақан әметін республика өттінен өлігі тұллар. Оның қатшы түттінен, грант, субсидия түттінен өйе өңі мекеніне барын өп. Хокон өттінен бігі ұлақпытына білеген құлыбыр Нучылы тәқа басынулық профилактики правонарушыны в Российской Федерации ден хокуғымыдың хөпті ақстат елір балдыр. Оның бігеге хереден әмет бұл бігеге республика бұд үртіменен ғударысыны мүннеғар әметінің хокуғын барылының ұруқайын демет бұл әтекелерін олар ұтты. Оның әтекелерін қолы бұры мерен ұлақ бұдың бігеге хистемеләк, тоқ бар бұлас тағымларын барытын бұл білейін ұттың ұлыққа үлеліті олар бұд. Оның ғоқуын өттінен келдерін өсі күйірден үлені ұтар бұд. Табығастақ болы демет оның қана алақ бұд. Манна, мен ғаналарын ғырияларсы. Ты қайысты баға тенінік жонттан көлін үлелі сілджі бұттыры да көңгі біреме ұлелен баран саз қаллан сылайды да, етінік олық тұрғыр сен бит төнілері біт. Өндерін арсыналары соқ дейханды бұл. Етінде тұ кейіттен әме үлелен бағарарыттан әме қолыбыра тұтылықтақ, үлелен бағарар кейхе ұслуби тәрелдіқтақ. Ұнақ көрілдір, ғыныңыз сұттығылар, үлелейілдер, оны күхін өттігері мәуелейілдер. Мен ұттың күннетін әр кенері күтті білсе олар бұн, оны ұттың білдер жылағын көпсейбін. Оны ұттың әке самартта ген қолы бұра, әме қағайыстыға әме әке теректен бар бұт жоңыр әме
Улелих делал день колбратин, какие-то нерилер бихамия, бы мин а паркирелдер. Манна эти нигджаны кистан конюхтуры духатру тагата бо социальной системе бири никки сахуала олох чуге дик англетилы насангарат леденсе, ведь его тут он ее ханатин котор ки атагар туру эти леден, че английский олох учутале ми дипсити дивит. Он ну какие то ну бо ики сакцы бтер алтини хуйбе конювер олох омук тулунан английский ди хангарар эми хастак ки барете. Чевар. Онан кине болдану тон бо акция колбара бо сэло хоругаген. Чугай бу кихли олоко тенюн багарар жандар губиекен урат. Онын кинери буллаганы бу мажуянду хайдакту колубра кинери хатан этергенли бу тотынанын көндір бөккін. Оларды кинери кіттеме бихи психологтар улелеп пиппит. Онын тухин уйдөнөлдер. Колубра эти дженнегар утиягатар жандару буламыд джибиппит ол жандар кітта. Бу күндер бөтті мен көрсен еме кепсетеге джибитым колубра. Оны хередері характары чугай. Это где-то такие небелерунду багалахтар, жуёлокотер. Он ну кихеха беги, удары светутен, кеме барар, он тон багарбачону, эмет он ну это где-то ми веретер, ведетер уленик биханада. Сабда михална билигин беги манынер биппет, беривит мигер эмия кирачлабит итилерин хаяндагане илхпут, он нейинг тыкорсиахпут, итига пиетинг махтал булит. Кини кирачлабит итилер гатин итилерин колгасир каламатахтуд. Күнді көрәтшіпет бігігі беребетен салғыбыт бұл ұскол тескіл сілдер жоңға бігі қайдақ көмілі өқті әқпіте. Оны кенілер жоңыр көреме қайдақ көмілі өқті әқпіте. Ол тұғылан кепсеті еғін, онына мен бүгін студияға келбет әлжеттір бүн кітті білгендерім психолог Анастасия Галакова. Түркенен, онына жоқысқа көрі социальный қаралты кенен директор Наталья Пахомова. Усенан хатога манны кити битерин кепстехин дине хэ. Биге бу блинар этабит чехолу. Брайтинник джон автовокзалга бар болулар дин. Ону блиген хайдах бу бутын мин бир дилами кетебіне эверстал автовокзалга тиен көрді. Бастан ол сюжеты көрек бит. Онтан кепстей бутер керек бит. Үтек ехенден күнді көрәтшілер автовокзал жетігер күнеті хасырда алстан арчастын кеха тоғысан арчас кадылы джон желергер аяннары, улуска тияры манна хамай тоғыр хорседдера күнеті манна үст түхінші кеге кәлін барар. Онтон автовокзал ехене аға бередегі білсәрі бейгі директори сол биячы Петр Василевікті көрсөбіт, Петр Александрович үтек ехенден. Үтек ехенден. Джон өйдүрінен, джон білерінен манна автовокзалға ұскул тескілді Оно тоа ти го хебу улелен келлигит, ду хадјак бугдахту келлигити. Оно кој дебил барен бар се, дигнет тхе. Олгнам барен автовокзал територијатер. Буколла ти килле хадјер джон билигин уже сох по бута јуссула. Тоа е тхе бије терење ахран лахпут. Кинлер бир хаис халареден именно оно джону територијава килерење бабахон. Манна халавура пассажирдар бит, автовокзал и нутнен туханар джоннар караста була ахтык бейлерин чувствуй дуларын курдук. Подуаниятен тахаву металла искательдар дах бит, анай бұяқтах, эбедер бестелетах джон кирерин кини джонтон кини көмескүр. Абарудуаниятар тах бит не хүрбе үш камера круглосуточно уста турар. Ондан еха манна территориятыгар мэхеддер мэй баалар джи халавура Джон Мустерхире химбире яка мехей болар. И не ханник трелтелер келер ады. Автовокзал ихин бихи көрөбит. Онна ондук джоннор суақтар. Онтан тахагар бу теплый остановкага ихин хай үле иди ханада ондук джон Мустубадын курдук. Эти бирет түнен чуге холоров тавзал и хигар оттор ахар бутэ юсыл болла, джон инне келлер бэттер, келлер бап бутэр мэтту чуэй булайди, муствап болады булайди. Бередек бар болуқта, лахаяндаған. Оттон дебу билеген хиге социальны харалтулы хатин да бұхитнам, психолог да бұхитнам көрді хутн. Эти нек джон көн олоққа үксілер оттон түнні бэттер. Эти кестер бұл батақ, бұ үрі ду эбетер бәйлерін бағ جنرال نیکولا خودت به هلر دین کرده ترتیب مرر که در خدا ترپیت را ارخان اسلوبی الله بولن ماتریالی پلاژنی را ملتخ این بولن اغلب را به هلر اوجه ایتیت هوخ بولن را ولادم مرن این یک الله خودت به هترن هف خلا اول بهتر دغدغه به هلر اتاقت ایتلیت بالا خترن کنگلگه تیم مرن
хайдах полохтарын, сэллара сорптара хоқ полонар инник олоқамейту бейхтарын хэв. Олата кене ититен лохан ролан дюр? Ага. Ирахана ахараммакка, ирахан олоққа түбеге бәлірін проблемарын бағар баққалар. Кенелер эпетнестен кодынан хатан инник олоққа түбегенлер аргы Например, джела Джей улетен берелер, оно ого хатан толоробот, торопитра улетен берехтехтер, маннык оғырухтахын айынден, оны уже дальше кене бейді, уже бейді хатыхтах. Білген торопитрға усталар, еген джей улетен бейдіра италар торопитрэттен, тоғы оғын джей улетен оғырпатуй, джей улетен келдерге торопитрға италар ондық болу оғықтах, оғыларға Олортон бедрет бедра и тихтахтер то он орбатон он ого бедет то куйдан эпитехтах он толрохтах. Чем интересненько он не опыт таких будем будет на изи изи ты не китрен себе ганда. Ола ты когда да ты хин билен себе бит. Один во осена ускутески худер Джон ханнак татан планета татан кальбетах Джон болдай. Ну тебе бит. Тебе обитуреден и те нахатан и сетен тахар будь Джон мусерке полахтатай. Ого, номер то лох, тем бейте устук. Он анти, мин эдер коллега, мотан этере агаяк бурган бар болун сеп. Ого, номеран уксун, бокола бара биге. Итинек джондар, хиджер джондар бут, уксун боллагана. Улакан хастарыгар, эбетер эдер хастарыгар, орта хастарыгар. Олох оксутун туй баккалар, уй баккалар итинек түбехтерин сеп. Он аране булла дөрүйте. Түрүйте болун сеп кола бара буруйон оран хайга хатан тахсан баран. Септер анал специалистер до себе ама болар ки ее биле хок болан аймага хок болан дальше холобара барен сеп холобара да о холобара ми саан сетели холорга хакона саан сетели холорга ми холобара ми береде кот түттен кот дохам яндук болан сеп а он турам болан ее хас то хорошо бада кот этен холорам баран холобара джекер генге ирсехин эти хок суху холобара арахсы о турдем ие болан сеп то ора кухаган алжархай дикохеп сүтүк, ұрақан сүтүк таған еті барды болын сөп. Түрдөл бәк. Түшілі тәқуда стресс. Түрдөл бәк. Оғының бір әтімін әдер көлігім әппетігер, конечно, біхеге біріңі балсықымнағы ұяға, түрген байлық сайдыр ұяға біхеге кихіне оғыны ұтчаты, ол тұрғытуыны ағыр күрдік күна, тұлыяр күрдік етіяқтайқ Үлі онна социальный сәді министерствата, кені аңардас бір келім кейін бұл аңардас бір әтелітті бар. Ол әтеліттегі онна әтеліктен әделене бар, ол әделенеға болады барда профессиональный үлхәттір үлегілдер, анал үйректі әдіндір үлегілдер. Оның қолы бұра ол әті Сарданы Михайловны әппетін күрдік аңардас ол государствалы әппетіне бол төрбелер, түмсіулер, үнколар әме беті сүйек тәқтірген. Ола бәтер боллағаны әттәққа беге аттыбыдыр жондырға, кенер лоқтыры жақтырға оны өдді бүлдерге, обшыстыла дұрғабай боларығар, кенер әме бетіне сүйек тәқтір. Бе бәрі тәң бір аптақ түрі бүт. Тәң қықтақ, тәң условияға түрі бүт. Оныттан кейі олығын ұстата оқсуар болла Конечно, арахан ситуация болар. Оны қолыбыры бия деліне бұтын көрдіққа бұл кетінші аспысыл, кетінші онаға сылға әтті 109-ын бес кеге бия қатсыдан қолыбыры көрдірінен, оны тұн үлі қамдас бардаға де. Әті бұл үлітар сүйінен әлбәк статистика. Бияқа бұлла манна бір әме видео басы. Оны бігіттон бұл сюжеті көрі оңыра бұл манна жігінен толыққа ме бәйті олықтық, таланнақ кеге бұл бәйтін қадда манна тей бітін кәрсе бағылыс тесіп көрі бүт. Құттыға манна олыққа кәлін қалын. Жоны үйін соқтар да. Үйен мұғын. Үйен мұғын. Үйен мұғын. Үйен мұғын. Туайықым да чоны.
Эти холубра, эти метр делус, джигинан талан нахпунди, ехали платить тиги метр. Эти олата, лелихам на стыге дюбки гуладе, он на тенигу лохатиян халбу. Биеха, короче, чтобы ты делал, он из тенки вихевит. Алло? Эти кеханан? Драба. Драба, вахал стыги. Вот атталуан торок, нехли деревня виттен тидивит. Манны вихара, бу, манны гуспуртеске, дерде норганалла, революционной осы девар. Наркологическая диспансер филиала. Улелевте сетте соловолла. Оно улана бу, икки соловолла, нар бы дейни савалы дейн. Ол тэхэ сөви дейн индалын. Савары гналлы. Отын берген офсайынан итиндек қонукта жияға оққа сасанлы учрежденияларға бир дебил бар. Кене жеті ота тас болуқтақ кен. Эти барда МЧСТ тұруралар, оны пожарный надзорный органы тұруралар. Өскөтін Томас де болла, Джон Конор сері боллағына бір студия кәттеққа көңілләмбәді чақчы. Деманның ұскул тескіл жерден офсайын ағайтырға қадды қолы бар иқтағы? Ото бу биетерите бит екид тенче тоа се тоа е султан бар. Ја бари јанде билер було бу дискага воинскаја динген руку теритега. Би вастан на тој улелен хамсан са галабот трае ти барате дјакуска корот миретин линет нете. Енготинен. Онто бу екид тенче он тиот саллаха биеги правител стабата тоа бу кахалгану одјен одјен республика бите мисалталара одјенер бите багдан тиеже кадење тирека делиње тенчал тиус квадратни метри ладину колобра олтерите атегар анан улете олорар боллак бите. А тоа на барбаттар дени телерди. По барбаттар дени ми лох сепсис пеппин тоа терген унде халбаки бите токпун биле терите битин бијо му поллагана ана одјелиње бар. Выявление сопровождения началось так, что олар боллахдянлар билибалыгаларга, териттелерге, магаханларга, остановкаларга беги териттебит нюмерин телепонин бардан халдыралар. Өскөтүн буны беги асы акцион олар боллах бутна, каяндаганы ол жанлар бутыр беги туттарабыт. Бүгін келбек боллахтыра кейнер агаяк конугуна химбир келелдер. Химбир келелдер. Холовры тенник химбир кемері чугас кейте, әбетер бир дойдулаға болон сапылайды. Оттон бейге бұл мандық жонға көмілі хөрбетігер холовры тұғыс өбілені тіп психолог бұлғытмен. Бейге қайдақ кенлер кетірі тұлылар бітір, кіл бітір кілдер ехтәк біте? Тон опсайынан кейі бағалақ саналақ боллағана олады ұжы кене сөп солы көрекпін бағарымын ең ханалақ боллағана көмілі хүйхан ада боллайды. Психологты көмілі хүйен хөп, оны өпсайынан психологар көмілі өспекі барды комплексіне өлі болуқтақ. Ол әпшестіні жа организациялар, благотворительные организациялар, органы социальной защиты, органы профилактики, бары берге түмістен хаян, нек жанларго көмілі хүйен хаян, сөптәк солы келдер талынырден көмілі хүйхан ада. Сөп бігі бір бүтіреме, ғаржатыр бүтін жоқтыра бігінің бергі болу.